Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasalitaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Anana Sedes at taga Ilocos Sur. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Labugen family di Tamorong Bagabag. Kabsat ko di Takirino kan Isabela, kan anak ko ni Irish from Chona Labugen ti Malaysia. Perez kan Kasipit family ti Pangasinan, kan Banguel family ti Kalanasan from Melavi, Banguel. Shout out kan ni Wilma Baroga. Cereso kan Bergado family, the Clarence, Lian, Jenny, Nono Jacob kan Nona Angelita from Ino ti Italy. Marlene, Mina and family, Charis Tangilid and family, iti Zone 3. Feli Fiesta and family, kan Soledad Valencia ti Zone 2, Binalonan, Pangasinan, from Leonora Bautista. Sabas, Adarna Rivera kan Gutierrez family, ti Prado, Umingan, Pangasinan, from Oliver Gutierrez. RJ Mostoles kan Israel Ventura, ti Sodipan, La Union, from Boss Lunox. Kakasinsin ko di Tadifon Quirino, Isuda Bibi, Nening, Samuel, Amboy, Boyet, Sabel, Rohel, kastamot ni Evan kan Ramon from Juliet Sugitan. Taberna Mundo Terrenal kan Alejo family, Titangadan San Quintin Abra from Leyniki Alejo. Quiñones kan Mangawang family kan amin nga dadita Aguu Public Market from Francis Quiñones. Joseph Kabansagan family, Boss Osalia kan Jovel Osalia, Dainang Rosario Bersaval, Kabansag Osalia Pahe family, ti Quezon Isabela,
from Jose Benny Rose kan Paul Laya ti Barcelona, Spain. Do or Die Trooper ti 17th Infantry Battalion Delta Company from Binarao, Pablo. Parents ko di Taliwan East, Rizal, Kalinga Province. Mama Loncia kan Papa William Dagdagan, Chiki Dagdagan Esteban and family from Ate Virgie ti Hong Kong. Willie kan Teresita de la Cruz, Dawena Lynn, Wilfredo, Arnel, Wilson, William, Allen, EJ kan John ti Alicia Isabella from Wilma de la Cruz ti Dubai. El Paso Restaurant ti San Fabian Cayapan, Nueva Vizcaya from Joy Banis. Inang Charlene Andaya kan Papang Gilbert Par Martinez from Charlene Padera Andaya. Tibayan family, da Jessica, Ginaline, Raiza, Rochelle, Lino Villafuerte, Princess LJ Ashton Canlita from Priscilla Cabral. Pascua kan Ramos family from Meros ti Oman. Matusalem kan De La Cruz family, the Jenny Lynn, Kimberly kan Lady Len. Janrick Prince Kian kan Princess Athena from Nelia ti Dubai. Makablaawan pa'y da Richard Palting Talak, Stephen Paul, Kylie Shane Joven, Kurt Talak, De La Cruz kan Baghang family ti Pantabangan, Nueva Ecija from Ivy Joy Talak. Intay nga ro din ituloy abasaan ti surat ni Nana Cedes. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin adanunan to'y surat ko. Ilingad naklaangan itinagan a Cedes at taga Ilocos Sur. Ipalubos mo ko mga awagan kalatan iti manang, nga uray adayo, anatataanganak ngam sika, iti panagkunak. Taisumat daytan tinakairwaman ayawag kan ka, dagiti agsursurat dito YouTube channel yo. Adamot padas ko akayat ko apay drama, bareng makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Kat sapay ko ma, tamapilimot ama ikanbiag, babaan to'y programa yo. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. At akon bakit? Ay dasaya at mo't, nakaluto akon. Narabyan ka manan. At ang amin inring Pasko. Ay na, mabisinak paikit din ata. Ito pang nagsarsaraw to tiyan ko. Wun ka de, di ka agdanag. Ay wun gayam lakay, kauawag itay nilito. Agawid ka no, intun bigat. Na, milagraw. Itaman pa yan nakalagay. Manuabula na sana nagaw-awid manipod na pan nagtrabaho dyan Manila. Kung nang nakalipatan, iso ajak paikit din pampanunutay. Oray siyak tupay. Naklaatak nga ro di tayo mawag. Anda ka numot na patag na ibagana. Kanawan gagara na, sigurado asaan na makalagip magawid. Makaluksaw na diyang anak ta. Agmay-may sa langarudan ng mawan pa'y sarbina. Bayam katilatan. Tinapatag nakapanunot nga agawid. Santan nga agdandanag noon niya tinapasamak kenkwa na iji Manila. Ay, jakla pagdandanagan di anak ta. Kaslawan naganak na pinanawan na ditaw. Bay amon kun manen. Basta urayan ta sumangput intun bigat. Malaman langan. Sige nga rutay nakpagpulas. Kalpasan na, makantan. Talaga mabisina ka. Ay na ngay deta anak mo ako na masumangpot ita. Isumot ti ko na idimbawag idikalman. Itamot ti ko na asangpot na. Rabiin. Saan siguro na sumangpot na jay? Ang mga no nagbabawi matlaan. Ne, adag tuk-tuk-tuk lakay. Ang mga no nilito daytan. Mala, yung kalukatanan. Mabitlaan nga rod.
Ada kami nanang. Si ka nga agpaiso anak ko. Ne, adamot maladaga nga imot mo. Ay, di tanunod nga ipalawag ko kada kayo nanang. Alangarod umudag kayo tanay. Malamiisan ang day ta maladaga. Aking putot iti maladaga akadwa masimang padlitaw. Uwan nga agpaiso anak ko. Apay nga da kadwam amaladaga asimbang pa. Nanang, tatang, putot ko da ito'y. Ha? Putot mo? Ayan nga ron ti inana. Apay adiyo kadwa. Pinanawan na kami ti inana, tatang. Anya, pimanaw ti inana, katimbati na kan ka na itaubing. Kasano dahi talitaw? Di ka maawatan. Tatang, ada nakalipin ko dyan Manila. May saway tres. Idi nagsubli ti trabaho na. Nadlaw ko akasa nagbalbaliw. Aging gay dinadamag kong adagaya man sa bali alalaki di biyag na. Kinumprontak. Kunak no lipatin nun na di alalaki para ita anak mi. Ngam nagbiddutak. Dahil di pa nagawit ko iti may sangal daw. Manipod iti trabaho. Awanan iti abangan mi abalay. Kati anak mi. Imbati na lang iti kaaroba mi. Anya, ay, nagalas mo tanti aramid na dya babae. Italama ka po utak iti ina ka mailan na panawan ti anak na. Ayan na nga rod itanda dya babae. Binirok ko tatang. Napanak pa iti pagtrabahuan nangam. Kung adaasim murot ka nun iti may sa lalaki kat saan na simsimbrag pa iti trabaho na. Iso nga, inyawid mo dito'y day taputot mo. Pasensya kayo nanang, tatang. Ngamawanin ta mo kapag kamangak. Diyak ka ba ilan nga awiran ti ubing agmay may sa? Ay. Iso matlagayam anakalipat kan. Di ka nagaw-awid iti naunday apanaway. Tagayam at nakadinam iti Manila. Ngam kastamot tinapasamak kun ka. Kaasi kayumot nga rod nga agama. Nang runa day taubeng. Awan inana ang mga sikasukan ko ana. Nanang, tatang, kidawag kumano mabalin. Dito'y kami pailangan nga agama kabayatan nagsapsapol ak iti trabaho. Diyak ngamin makasapol iti trabaho tawan ti pangibatsak iti anak ko. At nangarod pa'y mabalin tayo. Halangan mga ipadawat mo, dahi taapo ko me. Nala, sige, dito'y kayo pailaang. Tasyak ti mga sikaso iti ubeng. Agyaman ak nanang, tatang. Ayan tayo maladagang ay bakit? Napaturog kon. Ay na, kaasimot lakay. Madlaw asaan anataripato anasayaat. Diyan mo kit di awan puso na nga inana. Agasam na kinabailan na pinanawan ti maladaga pailang nga anak na. Gapulang iti kinagatal na. Kaasimot ni Lito. Nagayat nga agpaiso ng pinanawan damot. Anya nga iti aramidon talakay. Anya pa'y kumangay, Sedes. Taray patuwan ta ati maladaga taapo ko takit nga raw. Dintula nakasarak mo tan iti nasayat a babae di anak mo. Di na nga tamot pagarupon akabailan gayam da di a babae nga aramidon ti kasta. Ang amom lakay. Kasla sa bali tirik nakita nga adda ubing di ti balay. Sa bagay, oray siyak matkit di Asedes. Panagrik na kaslanda ang hela si Mangbay kadata. Ay, tinasayaat. Pabunyagan tayo adagos ta apo ko ta.
Magustuak matimpanagan dakin kuana. Daniel. Sige, ibagata da itakin ni Lito. Tapno mabindisyonan ti apo ko ta. Agyaman na kita ano siya mga sasikaso itanak ko nanang. Mabalin ayama at abaybayan me, katapo kumimot ni Daniel. Pagyamanak mo't nanang. Saan nga tugot na siya babae ti anak mi? Ang mga no sa dino latitan tinangibat siya na no bilang laan. Kaasi ko malakit nga rudin ta anak ko no kaskasano. Isungarod nga agyaman tayo, tanabatikan ka ti ubeng. Naanya nga iti planom ita anak ko. Agsapol ka iti trabahom dito'y lugar tayo. Saan nanang? Agsubli ako may tayan ti trabaho. Agsubli ka iti Manila. Kasanon ti putot mo. Day tangarot ipakpakahasit kumakada kayo kan ni tatang. Ibatit kada kayo ti anak ko. Agsubli ak nagtrabaho iti Manila. Kailan lang amin ti trabaho ko iti nanang. Sabay nabayagak mo tan iti pagpapayak. Sige, isuti ko naman ako. Kasaritam nga rudya amam, tapno amuna mo ti planom nga aramiden. Sinublian ni Lito nga anak mi ti trabaho na iti Manila manang Emmy. Ngam imbati na kada kami ni Daniel, ti apu ko mi. Uray medyo narigatan kami anang padakkel iti apu ko mi, naragsak kami latta, taiso tinagpaay aliw-liwami iti asawak. Ididamo, kanayon paymet nga umay sarungkaran ni Lito ti anak na. Pasaray agawid kalpasan ti makabulan, agingga iti ininot asaan manen a nagawawid. Saan kamin anas daaw, takas jay man idin ti inaramid na. Tinapatag ket adda kada kami ti apu komi. Naglabas pa iti tawen, agingga idi addan iti elementarya ti apu komi. Adda kaming lola. Ay nasaya at mat apok. Nan kita agmanday tabimpo itilikudam. Amang nabasbasabot kan itilingat. Saan lola? Sino katanitay ni lolo paman na simang puti di pagkadalan? Wan mat bakay. Mapalin na yabay-bay akmal day taapaw. Ang apay nga ita kayo laang asumangpat nga agapaw. Kasano katagay ay ayam mo't day taapom iti dalan. Nagmayat tupay lolo? Kan nagimas di ice cream ang ginatang mo lolo. Kunakon kat. Ay di kaunay mangbangan iti ice cream apok. Ta mga nulumtag day taton silmaw. Saan mata ka na yun lola? Malal, panawan kayo pa'y nga agapo dito ta adalabit aramid ka likod ti balay. Sige. Apo, kumusta ngay mo ti panagadal mo? Okay mat lola. Basta lalaingam iti panagadal mo, wan? Win lola, di kayag danag.
Sino nga tayad ay ti umawawag? Marumot numero. Ay, paymantasong batak. Hello? Sino da ito'y? Hello, Nanang. Nilito da ito'y. Naimbagmahan ta nakalagip kakalpasan tinaunday a panawan. Pasensya kayo, Nanang. Bisyak ngamin iti trabaho. Gapo tama kumikom kan, linipat mo mutan ti anak mau. Mano atawin asaan ka nagpakpakita kun imbawawag. Apay anak kalagip ka, adamanan parikot mo. Pasensya kayo, Nanang. Amukmat namin na diyo baybayan ti apo ko yo. Iso akampan ti tiriknak nga oray at dakit tatayo. Apay, awan plano mga agawid tapno makita mo't ni Daniel. Isungar nga imawag ak, Nanang. Taagawid kami dita ni Hilda. Ha? Sino manunday ta nga Hilda? Asawak, Nanang. Nangasawa akong ditoy. Kaya't na kayo kano amam-amok ni Tatang, agraman ni Daniel. Ay, naimbag man no kasta. Nala, urayan mi nga road ti isa sangput yaw. Kasta nangasawa ni Litaw. Isumot lagaya manalipatan na tayo na. Taldaman pa ka kumikumanan ijay Manila. Kaya't natakano ang makita ti asawa na kastamot ni Daniel. Naimbagman, baga na iti asawa ng anak na pinanawan na ditaw. Madanagan aklakay. Mga noong ay damot alaanan ni Daniel. Anya? Kasta ti agparparik na kanyak lakay. Diyak kaya't amaya dayo kadata ti apo ko ta at tinaripato ta manipod maladaga. Talaga anasakit, Sedes. Ta dito'y katngarod adi makkelan di apo ko ta. Anya nga ti maaramid tano bilang iso ti kayat na. At amin kadakwada akarbangan, tanilito katngarod ti ama ni Daniel. Kalpasan ti ado atawan, alaan na lata na kaslawan ang yaman na. Sa bagay, adakan ni Daniel day tano kayak na ti sumoraw. At nakam di apokom. Saan ta amalapdan no kayat na ti sumoraw iti ama na? Ay, jakayat amaya dayo ka na ti apo ko talakay. Daniel, apok, ada ibagakan ka. Amok, amaragsakan ka. Anya day ta, Lola? Amom, imawag iti telepono ni tatang mo. Kung kumustaan na ka, kat adan to kanual daw nga umayda ditoy, kadwa na ti asawa na. Agpayso, Lola? Makitak matlangan ni tatang ko? Apay ka nung ay talangay mawag kan agawid, Lola. Makumikom ka no iti trabaho na. Kan nangasawan apok. Addan may kadwa nga inam. Ha? Oh, apay akas lasaan ka naragsak apok. Di mo ka di kayat dayta. Kumpleton ton ti pamilyayo. Addan nanang kan tatang mo. Adda kayo mat ka ni Lolo, Lola? Kasla da kayo mat ang tinanang kan tatang ko? Tada kayo tinang padakkel kanyak? Sa bali laang mo't ati pudpud no ananang kan tatang mo apok. Apay, di ka kadi umapal kadagiti daddo mga ubeng nga adda nanang kan tatang da? Saan, Lola? Kakontento akmutin kada kayo kan ni Lolo? Mga no, kaya't nabutin nga agdadan na kayo, apok. Iso nga, umay da kaalaanan.
Diyak kaya ti sumurot ka dakwada, Lola. Diyak idamam mo. Kaya't ko dito ayan nyo ka ni Lolo. Ngam apok, nasaysaya at tibiyag mo kadakwada. Agyan kanton ijay Manila. Napintas ijay apok. Apay, Lola. Saan da ko nakayakayat? Tay tulok yung alaan dakdatatang ko. Ay, saan apok? Napatag ka kada kami ka ni Lulom. Ngamawan maaramidan may no alaan na kan ni tatang mo. Basta diyak kayat, Lola. Diyak kayat ti sumurot ka dakwada. Saan kayo kaya tapanawan ka ni Lolo? Naglalaok tiriknak iti daydi akanito manang Emmy. Jakman ammo, takalla at latan anakariknaak iti nagkakanat. Apaman asimken iti panunot ko, nga amangan no iyadayudan kada kami ni Daniel nga apo komi. Nagsakit ariknaan, uray sa anak pay asigurado, no kasjay atalaga tiranta, wano panggap ti anak ko, no apay akalaat nga imawag ken agawid. Iti pan nakisaritak iti apo ko, nariknak nga adayo tirikna na iti amana. Gapu siguro iti kinabayag adi na nakita, ken nakaden na ni Lito nga amana. Banag ang nakapabang armet iti riknak iti daydi agundaway. Taamok asaan a basta-basta panawan na kami, ti pinadakkel mi nga apo komi. Naglabas ti sumagmamanong aldaw, kalpasan ti yaawag ti anak mi, simangpet da iti asawa na iti lugar mi. Nanang, iso ni Hilda, ti manugang yo. Naimbagal daw yo, nanang, agmanoak. Ay, kasya na ka ti Diyos, balasang ko. Naimbag mo, tasimburot ka dito'y lugar may. Aapay ko maasaan ngay, nanang. Nabayagan na kayat na ti umay, ngam nagsikog ngamin nanang. Ha? Ay, ayan nga ruden ti anak yo. Sana para kada kami ti maladaga, nanang. Naalisanak, nanang. Kasta ka de. Uwan, nanang. Ada ko man kabsat ni Daniel. Ay, ladigit at daytaan na pasamak, balasang ko. Awan anyaman na, nanang. Sayang nga rod, nanang. Ket tinasakit. Imbaga ti doktor nga, amangan no marigatan nga agsikog ni Hilda. Uwan, nanang. Sapay magagaran kamin ang maadaan iti anak. Naimbaglaan nga taada ni Daniel. Day tatagpay so, nanang. Ha? Uwan gayam, sa dino tayan ti anak ko, nanang. Adada pa iti pagadalan ka ni tatang mo. Iso ngamin ti mangsuksukon ka ni Daniel. Ang madamdamalaan, adadan tunditoy. Kasta ka din, nanang. Ay na, magagaran ako na makakita manen iti anak ko. Kumusta kang Daniel, anak? Mailiwak ko na yun kan ka. Ay, hunggayam. Iso ni Auntie Mahilda. Hello, Daniel. Kumusta kan? Okay, akmat, Auntie. Anak,
Pasensyakan ha. No italaga nakaumay kami kan ni Auntie Mahilda. Nagsikog ngamin. Ada ko man ading mo. Ngam, sayang tanaragrag. Angam sana bale, taadda kamot ni anak mi, Daniel. Napagnumuan mi ka ni tatang mo, nga isurot da kanton iji Manila inton malpas ti klase. Ha? Ijay ton ti pangituluyam iti panagadal mo. Panawak da lolo kan lola? Sana bale anak. Kanayon tayo to nga umay sarungkaran da lolo kan lolam. Tsak kayat tatang? Ha? Kayat ko dito yan da lolo kan lolak? Tsak kayat ti sumurot ka da kayo? Napintas ija Manila, Daniel. Adun to ti maam-amom ija abaro agagayem mo. Ipasyar da kanto ijay kan ni tatang mo. Day tatipod no anak. Napintas to pa'y agbalin nga school mo ijay. Ado mo ti kagayem ko dito'y? Kan ado ti pagpaspasyaran mi dito'y kan ni lolok? Iso jak kayat ti sumurot ka da kayo tatang? Jak kayat? Apo, apay mo takas di timbagam ka ni tatang mo. Tsak kayat ti pumanaw dito'y lola. Apay ngay apok, napintas ti agyan ije Manila. Kaduan pa yun da tatang mo kan Auntie Mahilda. Igatangan da ka iti adu nga ay ayam kan kawas mo. Apay lola. Apay agas lang kayat nakapumanaw dito'y. Di nagkadinipat patay. Ay, sahaman apok. Patpat ganda kaunay ka ni Lolo. Jakbat kaya't amaya dayo ka kada kami numabalbalin. Nga may sumot na itati kaya't ni tatang mo. Basta sa kayat ti sumarot ka na wala lola. Ang talawag lang at ipilit yung sumurot ang kadakwada. Lola. Inarakop ng matan itinairot ako. Basta sa kayat ti maya tayo ka na kayo kan ni Lolo. Lola. Diyak kayat. Pasensya kayo. Talaga sana kayat ni Daniel ti sumago kada kayo. Tatang, ape akas na sana ka napatagitanak ko. Awan pa iiliwan na kanyak. Apay adi mo damagan di tabakin. Mano atawan adi ka nagpakpakita. Di makal ni Daniel adi nakapulos na ka dun na. Pasensya kayon, tatang. Amo kasyak ti makagapo. No apay asaan ang nakaawawid ni Lito. Tapno makadanana ko matiputot na. Pasensya ka matan, Hilda, balasang ka. Awan pa mabalaw ko kan ka. Taoray pa'y siguro no naam-amo na kan ni Lito. No talagang ada panunot na. Kan no napatagkan kwa na ni Daniel aputot na. Nagdisnudo kumalataan nagaw-awid dito'y para itiputot na. Tatang. Tatang? Aklunam, no anya ti bunga ti inaramid mo, Litaw. Adayo tirik na kan ka ti putot mo, gapo matlay ta aramid mo. Ita, saludsudak man ka na kayaw. No bilang ta saan anaragrag ti agbalin ko mga anak yo. Malagip yo pa'y ngata ni Daniel. Tatang. Tatang. No pa'y nasakit arik naan mi iti inayo amaya dayo kada kami ni Daniel. Awan maaramidan me. No kasta ti kayat yo amapasamag. Isungar ngayon sa gana minti bagi me. Ngam kidawag ka na kayaw. Nga irespeto yo kumamat tirik na dya obeng.
Saan mi nga ipapaidam ka na kayo ni Daniel? Ngam narigat abiglaan kan pilitan di ubing no di na kayat. Maawatak tatang. Basol kumot nagpaiso. No apay nga dayo direct na kanyak ti putot ko. Kat pakawanan dak kumakadagiti nagkurangak kada kayo. Ganita anak ko. Ikarigatak aya si direct na kanyak ta anak ko tatang. Day tatirumbang. Ininot. Kabayatan adumakdakkel ni Daniel. Ininot ang maawatan na ti amin. Ininot tumutla nga maya si dagtirik na nakada kayo. Saan minapilitan a sumurot to kada kami tatang? Ngam ipalubos yu kumaakanayon minto nga umay sarungkaran. Aging ka iti maya si dag na tirik na nakada kami iti amana. Agi amanak mo't iti pan nakaawat yo anak ko. Di kayak danag. Takas iti nasaok itayan. Uray na sakit tirik nami iti inayo, amaya dayo kada kami ti apo kami. Ikagumaan mi nga ilawlawag kan kuana ti amin. Tumulong kami, tapno maya si dag ni Daniel, tirik na kada kayaw. Agi amanak iti Diyos, ta saan dan apilitan ayada yun to ti apo ko talakay. Narigat apilitan da dya ubing, Sedes. Ininot da ita. Kabayatan ado makdakkel. Maamuan nanton ti sitwasyon. Kat maawatan nanto matlaang ti amin. Ay, nagsakit gayam arik naan lakay. Pampanunutek pa'y laang amaya dayo kadata ni Daniel. Kat kasla mabriatan ti barukong ko. Kastamot lang tirik naksedes. Yung sana mabalin nga ipaidam ta ti kayat amapasamak ti ama ni Daniel. Ha? Puno adata tinang padakkel iti apo ko ta. Nga magdadata ti kinapudno anilito nga anak ta ti addaan karbengan ken kuana. Insyong lakay. Naalas akitaan nga agre-require tayo para laeng iti kustodiya ni Daniel. Agbanag tayo nakababain no kasta. Sang-sang kapamilya tayo. Iso arumbang lang agkikinaawatan tayo. Kat pasat ti pa nagkikinaawatan tayo. Ikagumaan ta nga isuro ti bagita ang mga klon iti amin. No bilang maya dayon ti apo ko ta kadata. Ay, wan insyong. Ikagumaan ta. Agyaman ta maawata, Mercedes. Iparik na ta tinalaos apan ang ipatagta iti apo ko ta. Bayat nga dapay laang iti sidong ta, insyong. Dahil ta ti kasaya atang nga aramiden ta. Iti kasta. Nakarkaro amarik na ni Daniel nga apo ko ta, nga adaw ti mangipatpatag ken kuana.
Agkadkadak la kuma iti kayat mapasamak ti anak mi Anilito ken ti asawa naman ng Emmy. Ngamga po iti panangilawlawag kanyak ni Insyong iti amin. Ininot anawaknitan ti panunot ko. Saan nga rod napasamak ti tarigagay dalito ang mga lakumaka ni Daniel. Kat tinungpal damat ti karida, akanayonan asarungkaran dati apu ko mi. Nasaksyan mi mat nga agpada ka ni Insyong, ti panaganos da para ka ni Daniel, aging ga iti nakaturpos iti elementarya ti apukok. Pakaragsakan mi nga agasawa akabayatan a dumakdakkel ti apuko mi, ininot matlaeng anaya sa dagtirik na iti amana, kastametten iti agsyuman kankwana. Aging ga iti dimtengan ti gundaway, nga immanugutan a sumurot kadakwada iji Manila tapno agbakasyon. Ngam kalpasan ti sumagmamanong aldaw, agawid matlaeng iti podermi. Siyak matmanang, ininot a mailiwliwag ko tiliday ko, tunggal mapanunot ko adumteng to ti kanito, a permanententon nga agnaed ni Daniel iti poder ti ama, ken ti agsyuman kankwana. Takas nga ruden iti imbaga ni Insyong nga asawak. Ininutan nga agsalog ti pigsami. Kat saan mi nga ammo no aginggat kaano nga agtalinaed kami dito'y lubong. Iso na saya atmet, abayat as ibibiyag kami paylaeng, agbalinan anaanayas ti amin para iti apu ko mi, ken iti amana. Daytoy ti pakasarita akmanang. To'y pagayam mo, Sedes. Sedes, pagayam ko, wano nana Sedes ko nakon, tapasat matlaangan ti panagraam ko kan ka. Umuna iti amin, agyamanak iti panakipasatyo iti programa tayo. Makapaikawa talaga no kalaat nga agbaliw ti nakairwaman tayon. Kas kuma iti sitwasyon nyo, da kayo tinang padakkel iti apu kuyo, ta imadayukat nga rod ti amana, nagbalinan apaset ti inaldaw apa nagbiagyo ti kaadda ti apu kuyo iti sibayyo. Ngem ididimtang ti kanito, amasapul amaiyadayo kada kayo, rimusing ti naidumduma arik na, ano sumaan, sakit tinakam ti bunga na. Ngem dayawak ni Tata Insyong, positibo latta ti kapanunutan na, aging ga nagbalin matlaeng anaanayas ti amin. Ita, awanan ti parikot, ta si pupuson anaaklon mo ti amin, maipapan iti sitwasyon, kan nasaya at meten ti linnangan dagiti agama. Sapay la kuma tamataginayon ti salun at yung agasawa, tapno umatidugpay ti langan-langan nyo, kas maysa anaragsak a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat maminsan pa'y nga agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya.